Ok, nyob zoo ib tsoom nplog tom qab txhua leej txhua tus. Zoo sab uas tau los ntsib me hmo no hab, tam sim no twb yog li 10 moos nkaus lawm tsaus ntuj lawm. Thov txim tau ob hnub no ces peb, tso kuv txiv plig ces peb busy all day yesterday hab today na, ok. So kuv nyuam qhuav tau relax tam sim no kuv sab kawg li. But I wanna make maybe like one or two videos tonight, okay? So I just, you know, thought about it when I met my cousin, relative, or people that raise bird, tuaj nrog kuv tham yesterday. So I just, you know, got this idea and I just wanna throw here and there, here and there. Kuv yuav tham txug qab yam li small pork hab big pork no, okay? So this is the title, the, kuv yuav name no, okay? Qab win small win hab big win, okay? Kom peb nco ntsoov has tas txawm tus qab nws ntaus noj nyaj tsawg tsawg, hab txawm tus qab nws ntaus nyaj noj ntau ntau los nws tsis make qhov difference no, okay? Tam sim no cov qab peb coj mus rua tom xais vim mas puav leej yog qab ej taag tug li na, okay? So tsuas yog cov ntaus kuv has small no mas ib yam li at least li 1000 nce no, okay? Ho cov no ob peb puas xwb mas yog ntaus noj pizza hoo npias xwb, okay? Tsuas cov qab tam sim no no mas peb coj mus tom xais vim mas thaum txij koj kam ntaus 1000 nce no mas koj yeej paub tias koj tus qab keej txaus no, okay? So kuv muab has small pork no ces yog li 1000 nce na, okay? Ho big pork ces zoo li mej yeej paub tas ze li 50000 nce rua 100000 xwb mas, okay? Kom peb txhob muab saib has tas nim no tus qab ntaus noj 100000 es nws yuav keej dlua li tus qab ntaus noj 1000 no no, okay? Peb txhob muab saib li hov no, okay? Hab peb txhob muab ntseeg mus los hov tas yuav yog tus qab keej mas nws has mus ev taug lub title tas ntaus noj 100000 rua qhov, qhov no mas ib qho nqe sab ib qho nyaj luj los mas ntshe yuav nyav heev rua tus qab lub taub hau mas ntshe tus qab yuav ev tsis taug no na. Peb Moob pheej xaav los yes nws yeej true hab na. Npam tam sim no ces peb yeej muaj qab zoo na ces nws tsis tshua yog li hov hab na, okay? Qhov puab ntaus 100000 hov no mas tus tswv nws lub sab luj na, tus tswv keej xwb na, nws brave xwb na, okay? Nws has taug los ntaus 100000 xwb na, okay? But that doesn't prove that tus bird nws yuav worth, ntaus worth 100000 no, okay? So kom peb cov brother qab peb nco ntsoov li hov no, okay? Rua qhov ib txha tswv tam sim no mej yeej paub na, sawv dlawg mus ua teb xa ces sawv dlawg muaj nyaj hab sawv dlawg mus muag yeeb dlawb ces sawv dlawg muaj nyaj na, okay? Peb tsis zoo li xab mais in the 80s or 90s los early 2000 na, peb tsis tau muaj nyaj no, okay? Tam sim no mas cov txom nyem los txom nyem kawg na, ho cov muaj nyaj ces muaj nyaj dlhau lawm hab na, okay? Siv tsis taag muab coj mus pov tseg qhov ntuj taag xwb na, okay? So puab ntaus 100000 ces nyuam qhuav zoo li 1000 rua puab xwb na, okay? Cov tuab neeg mus muag yeeb dlawb hab cog cog xa no, okay, has raug mej hab sab mej los thov zam txim hab tab sis that's the truth, okay? So mej brave hab mej, you know, has lu lug tsis yog lug mej content los plhom moj no, okay? Hab mej xaav kom mej nrov na, okay? Mej ho muab ntaus nyaj los ntau xwb tab sis tus qab nws tub tsis, you know, nws qhov performance tub tsis txug npaum li hov na, okay? So kuv xaav qha li ntawd rua cov brother qab txhua leej txhua tug no, okay? Es kom mej nkaag sab hab mej to taub has tas tam sim no suav qhov dlawg everybody wanna make a name for themselves, you know? Yog tsuas yog yus tau ib tug qab ej nws yus confident has tas nws yuav tsis swb yooj yim hab nws yuav ntaus noj no ces yog yus muaj team luj, yus muaj nyaj, yus paab team muaj nyaj no ces yus xaav coj mus ntaus nyaj los ntau xwb. Es kom swb los swb kawg, yeej ces yeej kawg, kom yus nrov kawg ib zag no na, rua qhov puab muaj nyaj ntau dlhau ne, you know, nyaj tsis tau chaw tso ne, you know. So puab txhaj ntaus li ntawd xwb no, okay? Ho nyob zoo li in the 80s, 90s, early 2000 no mas kuv Kuv tseem pum cov qab ej ntaus haib tshaj li cov tam sim no peb laib na, you know. I mean, puab tsis yog ntaus phem npaum li no, you know, li cov tam sim no, but puab ntaus miab dlua hab haib dlua na, you know. Li cov qaib peb laib tam sim no na, you know, tab sis thaum ntawd sawv dlawg txom nyem hab sawv dlawg tsis tau, you know, cov OG puab ntshai tuag na, you know. Ok, ces puab muaj tej tus qab ej haib haib lawm puab nyuam qhuav ntaus 200 300 xwb na, you know. Zoo li thaum, you know, kuv has cawv tus Smingo Tony G na, qab ej tus ho thaum ntawd tus ho tus haib tshaj plaws nyob hauv teb chaws Amelikas no xwb na. Es coj mus ntaus nyuam qhuav ntaus 200 300 xwb na, you know. Kuv muab xaav txug tam sim no mas, you know, it's like, you know, zoo li, you know, peb hais ib nyuag ntaus tshij zog hab cov tswv puab mus ntaus peb puab tsis taug luag ntaus nyaj no ntau lawm, you know, tsoom puab paub tias puab ntaus puab yuav tsum swb tab sis puab lam xav ntaus dlhau, puab lam sim ntaus xwb na, ok. So kuv xaav los qha rua cov brother qab kom mej lub paaj hlwb tawg hab sawv dlawg lub paaj hlwb ho tawg, sawv dlawg ho txhob xaav li sawv dlawg lub mentality tau, you know, puab muaj ib tug qab no nyiam ntaus 50 phaav, 80 phaav, ntaus 100 phaav, you know, los yog li Thaib cov qab tim Thaib nyiam ntaus 30 lab, 10 lab, 20 lab los yog whatever hov na, ok. Tsuas yog cov qab ej ntawd xwb ces yeej keej ib yaam haib ib yaam na, ok. Tab sis qhov nwg swb ces nwg swb ib lus ntawm lub xees los yog lub qhov nwg ntaus mob tsis txaus, you know, tej hov no, ok. So kuv xaav los qha no rua cov brother qab paub no, ok, es kom mej ho paub tas cov tswv qab tam sim no puab ntaus nyaj ntau luj luj heev no. What's their main objective or their main goal or puab qhov mission, ok. Es puab qhov mission puab qhov goal ces puab muaj nyaj ntau dlhau lawm hab puab paab theem muaj nyaj. Ok, qhov puab muaj nyaj no yog vim tas puab cog xa hab puab moog yeeb dlawb, ok. So puab, they wanna make a name for themselves, ok. So that's why puab ho ntaus nyaj no ntau xwb, ok. But it doesn't mean that tus qab nwg yuav keej txug li nwg paub nyaj hov na, no. You know, maybe, you know, maybe once in a while, you know, one here and there, but not always, ok. So kuv muab qha ntawd rua mej. The reason why I know that, you know, because cov qab ej qab Superman all came off from my farm. Es yog cov es kuv pum ntaus kag lawm na es puab tuaj yuav coj mus, puab coj mus ntaus na. I already know. Tub tsis haib luaj twg hab na, I mean yeej haib, yeej nyob rua qhov qab ej legend, but kuv tub nyam tsis txaus na, you know. Tug kuv nyam txaus txaus ces yog, you know, like kuv tug Five K legend, you know, kuv tug Red Bull, kuv tug Temple, you know, kuv tug Machon, and yeah, a few here and there and there, but you know, I just wanna throw here and there and there, but kuv xaav qha rua mej has tas kom mej txhob muab saib lug hov, ok, hab kom mej paub has tas cov tuab neeg ntaus nyaj no ntau li no puab lub hom phaj, puab xaav kom puab nrov xwb, ok. Kom make a name for themselves, ok. Because that's their goal and their mission, ok. Hab kom thaum puab ntaus yeej puab nrov los hov ces puab tso me nyuam puab moog puab tsob noob qab ces puab txhaj tau nyaj xwb no, ok. But here's the catch, you know, yog vim caag cov qab nrov nrov no puab ntaus yeej taag puab ho muab muag rua, moog rua tom Oklahoma taag, you know. Something doesn't make sense to me, or maybe you guys know more than me, but zoo yam tus Black Jack, tus Black Bull, Bread, you know, cov qab no tus Tony G, Paul, you know, ua caag cov qab no nws moog taag rua tom Oklahoma lawm, you know. So this is something for you guys to, you guys might know. I don't know, okay? But I know that all the bird went over there. And most of the bird went to one guy in Oklahoma, you know, tus Hmoob Yaj na, you know, tus qaib pro na. 'Cause he got all my bird over there. You know, he got the blackjack, tus qaib mas, you know, tus qaib nplaj npaus, I forgot a few other ones, you know. So kuv tsuas muab tham no kom mej ho paub xwb, okay? But somehow cov qab ace, qab legend no moog taag rua tom Oklahoma na, you know. So yes, cov tswv qab ntog qab no yog puab xaav ua kom puab tau lub koob lub npe hab puab muag tau puab tsob qab, okay. But kuv tsi to taub tas yog puab ho muab tug laug qab, tug ntaus noj nrov nrov muag moog los yog muab xa moog rua tom Oklahoma no na, okay. So puab mam tso nws cov offspring ces puab mam le muag tawm xwb no. Kuv tsi paub tas puab muag ib tug pes tsawg rua mej, you know, mej cov yuav yuav na, okay. But raws li kuv to taub hab kuv pum no mas puab lub hom phaj yog puab ua li no xwb na, okay. Kom puab make a name for themselves, for the bird and the line, and they could sell the offspring at the high price, okay. But kuv nug mej tas mej pes tsawg leej tau cov offspring no es nws worth rua mej na, you know. Okay. So I hope some of you guys give me some feedback, okay? Mej cov tuaj saib tuaj pum no, okay. So kuv xaav mus tham li no rua kom mej paub has tas txawm rov qab nws ntaus qhov phoj luj luj, qhov phoj miv aiv los nws tsi tseem ceeb no, okay. Qhov tseem ceeb li kuv dlaim video kuv tham tag lug ua nws cov offspring, nws tsob line hov nws puas produce tau quality bird no, okay. Peb txhob has tas qab ej, okay. We just say quality bird that goes to game, okay. So kuv nug mej hov no, okay. Es tsob line twg produce tau cov quality qab es moog game ntau ntau es li peb nov no, okay. Raws li kuv paub se, you know, tsob 20 inch hab tsob phoj xwb lauj, ICU xwb lauj. Because they, you know, pop up here and there, here and there, you know, cov quality moog game tom qab no, tom game no, okay. Hab tam sim no yog tsob, kuv pum no mas nws vawj vawj no mas tsob nplaj npaus xwb na, okay. Tsob nplaj npaus ces kuv tsob Five K Legend xwb na, okay. Los yog kuv tsob Pama Secret Weapon xwb na. Los yog kuv tsob Tempo mas nyag ntawd xwb na, okay. So peb tsob no txhaj yog peb tsob nws cov offspring produce tau maybe like 70, 80% cov quality bird moog tom game thaum le peb nov xwb no, okay. Hos cov other line ces nws tsuas lam ntsov ib lwm los hov xwb no, okay. So kuv xaav muab qha rua mej. Tus nplaj npaus no mas yog kuv tsob Five K Legend xwb no, okay. Hos yog tsob bred hab, tsob bred ces lug ntawm tsob phoj xwb na, ICU xwb no, okay. Qha ntawd rua mej paub, hos tsob Money Dang ces yog 20 inch xwb na, tsob 20 inch xwb no, okay. Qha ntawd rua mej paub, kuv sab sab hab kuv has lug tau tom ntej tom qab no thov mej zam lub txim hab no, okay. So kuv lam ua ib dlaim no kom peb muaj video saib hab muaj pes tham xwb no, okay. Has txug rov qab small phoj hab npej phoj es kom peb txhob muab coj los saib has tas puab ntaus nyaj no ntau mas ntshai tus qab no yuav keej heev hab tus qab no nws lub nqi taub hau nws lub hwj chim yuav luj heev no. Nws tsis yog no, okay, 'cause I know that because tag cov qab ej no yog kuv tso tawm kuv lub farm no mus xwb na, okay. Es puab mam li nqa mus coj mus ntaus xwb no, okay. Mej tso tsis tau qab ej na, okay. So that's how I know, okay. So kuv xaav muab tham li ntawd rua kom peb cov brother qab peb lub paj hlwb tawg hab peb ho paub no, okay. Es txawm tus ntawd puab coj mus ntaus noj nyaj ntau ntau los peb nrug puab zoo sab hab support txhawb puab tsob line xwb no, okay. Tab sis peb yuav tsum saib saib tus tswv nws coj tus qab mus ntaus es nws cov line no, cov offspring los yog cov line no puas produce tau quality qab game no, okay. Mus ntaus noj, you know, it doesn't matter the part, okay, tsuav nws yeej xwb no, okay. Peb yuav tsum saib qhov no no, okay. Es peb nrhav cov line no coj los mus yug es peb txhaj tau qab quality game no, okay. Es peb txhob saib li Peb txhob saib li tej tug nrov nrov tab sis nws produce tsis tau quality qab na, zoo ib yam tus Airbender no peb yog qab no mas has tus lub muaj ib lub xia ntaus ces tsis muaj ib tug qab yuav ntaus yeej tus Airbender los, ok. Mej tsis tau pum, xyov mej ib txhab mej puas pum tus Airbender ntaus na, ok, tus Airbender ntaus noj 14 qab hov na, ok, thaum tseem nyob rau Keeb Hawj na, hu Fresno no, ok. Tab sis nws mus poob rua Lauj Thoj nyob Sacramento, es nws txhaj muab hu Airbender. Tus Airbender lub muaj yog lub muaj pas kuaim na, ok, nws tshoj li tus bowl na, tus nyuj na, hab nws nkag qab plaab ces nws thau taub hau, nws thau rov qaab ceev ceev ces nws qha ceev ceev nws mus tshoj ntaus puab, mus nyag ntaus puab uas yog puab ua xia ruam taag puab tsis paub los mus ua xia ntaus nws na, ok, ntawd txhom nws hav yeej xwb na, ok. So nws yog ib rov qaab pas kuaim, qaab tshoj nkag qab plaab hab nws los thawb tshoj koj ces nws rov qaab, yog koj ntsab tau nws ces nws thaub qaab ceev ceev heev ces kom koj xiam thaj ces koj nplas kag lawm koj ntaus tsis laib nws, nws pheej ua lub ntawd no, ok. So tab sis mej saib tus Airbender twb tso tsis tau ib tug qaib ej no ne, twb tsis nrov ne, tus nrov tus Airbender xwb ne, you know. Ok, tab sis mej saib zoo ib yam li phoj na, ok. Phoj mas leej twg laib cov lais los yeej tso tau cov quality nkees qab li na, you know, los yog cov thuav nws ntsis li peb nim no. Tsob White Dragon hab tsob thuav nws ntsis yog tib tsob xwb, ok. Mej kom mej nkag sab no, ok. The White Dragon line and the thuav nws ntsis line is the same line. It's from the same, you know, great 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 grandpa or whatever, ok. Qha ntawd rau mej paub because I'm the creator, you know, ok. All came from me, you know. So qha ntawd rau mej paub no, ok. So yog mej yuav ntshav qab yuav yug ces mej ntshav tsob, tam sim no kuv recommend mej ntshav tsob nplaj npau no, ok. Tsob M15 no, ok. Los yog tsob 15 M no, 15 lab no, ok, tsob nplaj npau no, ok. Raws li kuv pum pum ib txhaj tsob mas tawm tsob nplaj npau no mas mej muab tso tawm tau cov qab lab no, ok. Tab sis tus nplaj npau kuv qha mej no na, kuv tus secret weapon no muab peb no mas tus nplaj npau ntawd mas nws txiv na mas yog lab lab os, ok. Nws txiv xim lab lab li qab phoj, ok. So that's why mej tso tau na has tawm lab lab na, ok, zoo li cov qab qus qab phoj na, ok, zoo li Billy tus qab no, ok, cov qab lab lab no xwb mas, ok. So qha no rau kom mej paub no, ok. Tso tus nplaj npau kuv tso xwb na, ok. Ces tau tus secret weapon no muab peb, puab muab pauv xim ua tus nplaj npau dlub dlub puab coj mus ntaus tim Thaib xwb na, ok. That's why mej ho tso tau cov me nyuam tawm ib co dlub dlub mus cov neeg ntsa, tab sis tawm ib co lab lab li cov qab lab lab no, ok. So yeah, ntawm qab small phoj hab big phoj ces kom cov nplog qab kom mej lub paaj hlwb tawg no, ok. Mej txhob saib li mej lub mentality xav has tas, you know, puab muab ntaus nyaj los ntau lub luj no mas ntshe tus qab yuav muaj nqis heev hab tus qab nws lub taub hau yuav muaj hwj chim heev, that's why nws has nws mus kaav taug pob nyaj ntawd no na, es has noj no na, ok. Tab sis tam sim no nws tsis yog li ntawd na, ok, tus qab, ok. Txhua txhua tus qab tsuav ntaus nyaj noj li ib phaav ob phaav nce ces yeej yog qab ib tag tug yeej haib ib yam zoo ib yam li na, ok. Kom mej txhob yaum kev no, ok. Mej txhob hnov qhov twg nrov ces mej nrov ntwg los ho cia txhua txhua kawg sawv dlawg yaum kev no, ok. Es mej yuav tsum txawm ntaus yeej nrov nrov los ho txawm ntaus yeej 100 phaav, whatever, 50 phaav, 80 phaav, whatever. Peb paab txhawb tus owner hab puab paab team ntawd hab tus qab ntawd peb nrug puab zoo sab xwb no, ok. Tab sis yog peb mus caum yuav tsob line no peb txhob caum os. Peb yuav tsum saib saib tsob line ntawd nws cov line no puas yog cov quality, produce tau quality nkees qab no, ok. Es peb has tsis yaum kev no, ok. That's why I still see today, you know, in the past or today, peb cov nplog qab ces tog tsis taug leej twg tso ib tug mus ntaus noj 50 phaav lauj, 20 phaav, 100 phaav lauj, whatever na. Ces yeej kag ces sawv dlawg nrov ntwg mus yuav offspring nws, tab sis sawv dlawg yuav tau qab tau noj xwb ne, you know. Ok, es kom peb txhob lub mentality txhob ruam ruam li ntawd no, ok. Ces mej yuav tau, kuv ntawm qab small phoj big phoj kuv thav no xwb, I just throw here and there, here and there kom peb muaj video saib kom daim video ntev tsawv no, ok. Rau qhov kuv laj laj ua video hab kuv muab thav ntau tag ces kuv tsuas throw here and there, here and there kom peb muaj pem thav hab mej tuaj saib seb kuv thav puas tau tej yam tseem ceeb rau mej khaws caj hab no, ok. So peb tsis txhob ua li ntawd no, ok, peb tsis txhob caum li ntawd, peb yaum kev no, ok brother qab. Es mej yuav puab txawm muaj ib tug ntaus noj nrov nrov ntaus phoj loj luj li hov los mej txhob ntsov ntwg mus caum li hov rau qhov twg mej yaum kev no, ok. Mej spend nyaj los ntau tab sis mej tub tso tsis tau quality nkees qab no, ok. Txawm tus yeej ib ob phaav xwb no, mej tau saib tus owner hab nws cov line es puab produce puas tau quality nkees qab, pheej muaj cov noj here and there, here and there no, ok. Es mej has tau quality nkees qab no, ok. Kuv xav mus qha no rau brother qab xwb kom peb txawj peb ntse kom peb lub paaj hlwb tawg no, ok. Es kom peb ho pum mus ib kauj tsuas dleb zog tom ntej no es peb ho tsis yaum kev no, ok. Rau qhov everybody just wanna gain quality bird, you know. Yeah, everybody wanna ace bird, but you know, that only comes once in a blue moon, okay? But mainly you need to let go of that ideology, okay? You need to look for a quality game bird that tsuas yog tau ib tug qaib nws qualify mus game xwb no, ok. Ces yus yeej zoo sab txaus na, ok. Txawm yeej hab swb los mej yuav tsum nco ntsoov tas, you know, that's not important, okay? What's important is koj puas laib, koj tso puas laib ib tsob line es nws muaj game quality qab, nws txawv qab nws muaj cov game quality es mus tau tom game no, ok. Es kom peb lub paaj hlwb tawg hab peb ho xaav moog li no, peb txhob xaav li lub tswv qub qub lawm no, ok. Es peb txhaj li muaj kev vam meej hab peb txhaj yog ib tug real sportsmanship, ok brother qab. Ok. Ua ntawd sawv dlawg ho kub sab ho muaj sab xaav yug qab no, ok. Yog mej pheej xaav tas kuv yuav tso kom tau ib tug qab ej los kuv yuav yuav kom tau ib tug qab ej coj mus ntaus tom nkeeg kom ua rau kuv muaj koob muaj npe kuv nrov kag, ok. Mej txhob xaav hov, yeah, it's not bad to think like that, but you have to look at the big picture and outside the box, okay? It's gonna create problem for you, you know. Li kuv has taag kuv cov video thaum koj nrov los koj muaj koob muaj npe lawm, you know, you're gonna run into a lot of BS and problem, you know, where tau nws muab koj tom qab nyag lauj, you know, boy, now you're gonna have people, just fake people who wants to be your friend. And once they get, you know, your bird or koj cov offspring cov line ces puab tsis paub koj, you know. Li yog koj tsis kam muab puab ces puab tuaj nyag li puab ua teeb meem koj hab, ok. So you know, mej txhob xaav hov no, ok. Es tsuav yus muaj ib co game quality qab, nyam ntaus noj ob peb puas, tsuav yog yeej tom seven hab moog tom seven xwb kom yus zoo sab txaus no, ok. Brother qab, ok. Mej txhob chase after kuv yuav, you know, tso kom tau ib tug qab ej ntaus kom nrov kom kuv muaj koob muaj npe, mej ua hov mej yuam kev no, ok. Es txawm yus ho muaj ib tug los hov los, you know, ho zoo, ho yus tsis muaj los tsuav yus muaj ib tug game quality qab mus tom seven, tsuav yus coj mus ntaus yeej xwb, nyam yeej 150 dua 20 dua no kav lam, tsuav yog tau lub npe lub koob lub npe tas yeej xwb no, ok. Hab tsuav yus tau lub koob lub npe tas yus tu tau ib tug qab yus coj mus tom seven xwb no, ok. Es nws ib tug qualify game quality qab li ntawm yus txuj kev ntseeg hab yus txuj kev yus tu tau yus coj mus no, ok brother qab. Kuv muab tham no kom peb muaj kev vam meej kev txawj kev ntse hab peb lub paaj hlwb tawg peb open more open mind xwb no, ok brother qab. Peb tu qab no ces peb yeej lub hom phaj ces peb yeej xaav tu kom tau ib tug qab ej peb coj mus ntaus yeej kom peb tau koob tau npe, kom peb tsob line vam meej, peb, you know, muaj phooj muaj ywg, peb muag tau peb tsob qab, you know, like, you know, all this stuff, ok brother qab. But txawm li cas los kom mej nco ntsoov tas kom peb whatever, peb tu kom tau, li yog peb tso kom tau ib tsob line kom nws yog nkees quarry xwb mas, ok. Peb tau coj mus tom nkees tom Savannah xwb, ok. Tsuas kuv tseem tau, you know, ob peb hlis tag no kuv mus saib saib Facebook, YouTube, kuv pum coob tus brother qab sawv dlawg kuj tu tu siab tas sawv dlawg tso tsawg xyoo, tsheej ob peb xyoo plaub tsib xyoo los tsis tau ib co qab mus nkees li, you know. So sawv dlawg kuj tu tu siab tab sis, you know, maybe it's your fault too, you know, rau qhov tej zaum koj tu tau tus qab eb tiam sis koj kho kho tes ne hab koj tsis paub txawj tu, koj tus qab twb tsis tau muaj hnub nyoog, twb tsis tau muaj potential los nyuam qhuav tas qab xwb los tsib rau hli koj twb muab phaub ua liab yim taag le na, you know. Los koj tsis txawj pub qab, koj tsis txawj, you know, tu qab tej hauv no, ok. Ces koj txawm tau ib tug qab eb, ib tug qab nkees quarry los koj twb muab ua khib nyiab khib pwj taag, ua mab laug taag tej hauv le no, ok. That's why koj txhais tsis muaj qab mus nkees no, ok. Yog koj tau cov line zoo lawm es tsuas yog ntaus raug raug hab ntaus mob, ntaus muaj cov qab xiam tej hauv zoo nkauj txha zoo tej hauv xwb ces yeej yog nkees quarry qab taag na, tab sis ntshe koj tsis txawj tu, koj kho kho tes ib chim hais koj muab xob lwj xob lam le, kuv pum ib txha nplawm qab yus muab xob yus cov phooj ywg xob los yus tseem muab xaav tshuaj hab, yus muab ntaus yus cov phooj ywg nyuam qhuav lwj qhuav lam yus nyuam tau ntsej muag heev, koj tsuas tau ntsej muag ntawm thaum ntawd tam sim ntawd xwb. Tag no koj muab koj tus qab destroy ces thaum koj tus qab nkees ready koj twb muab ua koj tus qab puav tag, you know, koj twb muab xaav tshuaj ne, you know, kom koj tus qab ntaus haib, muab contain koj cov phooj ywg ces koj tus qab ces career twb over ntawd, you know. Yog koj tus qab kev kev tab sis koj muab coj mus xoob puab cov qab kev kev, puab twb muab xoob kev kev hab ntaus mob mob cov qab laug, koj tus yeej tab sis koj tus twb mas destroy tag ne, you know, ces next time yus ntaus tsis laib, ok. So I just throw here and there, here and there, under 30 minutes kom peb muaj pem tham, peb muaj video saib, you know, es saib mej kawm puas tau tej yam tshab from kuv hab, ok. Thov txim kuv nkees nkees kuv sab sab ces kuv tham zoo li tom ntej tom qab los thov mej haj zaam lub txim hab, ok. So mainly this video is about qaib small pop hab big pop, ok, and know the difference, ok. Es ntawd kuv sab sab ces yuav pib kig kuv mam li rov qab los dlua video peb saib no, ok. Nyob zoo mej sawv qhov dlawb.